Iferuana amodzi banja limodzi kuno ku ADRA. Cholinga chathu chimodzi kuphunzitsa anthu pati kufelanji. Motsogozedwa ndi Manganya ndife amodzi. Kuchuka kwathu komanso mayina athu sitilabada. Timangofuna tu ife ndi luso lathu tiphunzitse anthu. Zina zomwe zikupa miyoyo yathu. Tiye manga iwe machesikono iwe Jeremiah Chisimu nanyoni Ndili bwino ka inuyo. Zikomo kwambiri baba. Zikomo. Bane, naenda anthu ena. Oho. Chifukwa ndabwera kale kale ndiye ndimadabwa kuti bwana Yesu akubwera bwana. Pepani wewe. Kuli kwenye dzina ndicha Ine zina yanga ndine Nyo Winiko. Oho. Ya. Ora Nyo Winiko ndino eh? Ndineyo. Ah. Ndithu bwana. Ah, chabwino. Ah, chabwino. Ah, chabwino. Iya takulandira. Zikomo kwambiri bwana. Nafika apopo ndi pamene amandiuza kuti akuimbira ndi 24 ndi andilowesa munomu kuti nzikudikirira. Tabwera kale kale ndithu. Chabwino aya pepani pepese kwambiri. Ndithu bwana. Nkhani yanu nakhala mnaimva pena pacha. Nalo kusolera madamu. Apopo pamene amalandirako alendo. Komabe ndakakonda kunena kuti ndife kuchoka kwa inu. Zikomo kwambiri. Koma choyambirira bwana ine ndimakhulupirira Mulungu. Ndiye tiseke maso tipemphere. Oho. Ah, okay. Chabwino. Ambuye tikuza pamaso pano pa nthawi yako mamawa makamaka pa ndabweresa kuti sitikufuna kuti Satana atengepo gawo. Ndalama zimene ine ndikufuna Ambuye ni ndalama zochuluka zimene m'manja mwanga sindingaziwerenge, ndipo amene akundiuza kuti 10 million ndi ndalama yakuti ndikhoza kuiyala panopa kuchoka nayo pano kuiyala kuiponda kukafika nayo kulinongo ndikuipondanso kuchoka kulinongo kudzafika kuno ku Blantyre. Ine ndalama osakwanira iya koma kusalamo m'manja mosaziponda iya. Mmene ndabwera kuno kuzaonana ndi abwana muwapase mzimu woyera kuti andisogolere nkhani imene andisogolere kuti ikhale bwinobwino. Ndikamachoka pano pa ndalama zanga ndilandire. Musamulole Satana kuti atengepo gawo. Satana akabwera mutenge nthungo yanu ambuye mumulase nayo nthungo kuti Satana asalowerere nkhani imene. Muzina la mwana wathu Yesu Khristu amene pa misezi ya amen. Amen. Hello. Yeah, I'm in a meeting. Please. Yeah. Thanks. Yeah. Anaimba ndani? Ah, inake amatifunanso inake. Oh, nimeona ngati amanena nkhani yomwe ya ndalama kuti zafika. Yeah. Oh. So tafuruza nkhani yanu kuti bwanji? Ah, ine bwana ndakupeza. Ineyo munthu ine. Ndaberedwa nyumba. Oh. Ndiye ndakhala ndikumayendera kwa anthuko. Kuti andipase makobiri yanga. Koma ndalama zasizikubwera pakana lero iye. I want my money. Ine bwana I want my money. Ndiye anthu akufuna kwabwino. Ndi pamene amandiuza kunena kuti kuli mabungwe amene amathandiza kuti ukapita kumene koko kukadandaula. Atikhala amachedwa mango. Yeah, Yeah. Timati ma NGO. Oh, sakhala mango Mango ena ambe chidule amati mango. NGO. NGO. Ndimene amanena kuti pitani ku NGO. Mukaonane nawo akuluakulu kumene koko. Amene osamachedwesa. Chabwino. Ika akafuna kuti anthu azivuta. Mmapindirana nawo zibake. Pakana ndalama zibwere. Chabwino. Ine kunyumba ndili ndi amene ni mpongo zanga Manganya. Oho. Amene anakwatira mwana wa mulongo wanga. Chabwino. Ndi mulongo wanga atamubereka mwana uja anamwali. Mwana uja ndalera ndekha. Pakana kudzafika sezi yokuti namangira nyumba. Mandipesa? Nimene mabwera Manganya. Basi atakwatirana. Nyumba ija ndikuyipitiriza kuno kumakalamo ndikuyigulisa. Yeah, ndiye ndimene ineyo ndanda kuti ndifuna kuti I want my money. Bwana ineyo mutakuti mundithandize nkhani imeneyi. Mulandira poto. Mulandira tu bwana. Ah, chabwino. Bwana tu ine ndinyo. Yeah, sininyengerera iya. Chabwino. Bwana mulandira. Chabwino. Aya nyo tathokoza kwambiri. Ndithu bwana. Mafana funse nyumba imene mwayimanga kuti. Inamangidwa kuti. Nyumba imeneyo ndayimanga ku ujeni. Ku ujeni kuku. Kusochi ukuku. Oh. Ndayimanga kusochi. Munayimanga ndi ndalama zingati? Mina ndalama zochuluka bwanji. Yoni mnagwisa ntchito pomanga nyumbayo. Pomanga kudiya. Pomanga nyumbayo ndalama zimene mnagwisa ntchito. Angasimati nyumbayo akubera. Ndiye mungayipange value kuti ndi ya ndalama zingati. Value yokudiya. Yeah, mtengo wa umene munamangira nyumbayo. Ndikunena kuti agulisa 10 million, agulisa 10 million. Oh. Agulisa 10 million. Mmagwira ntchito kuti makapena mapanga business kapena machita zauli matani mwe ndalama zanu mazipeza bwa? Ndikudikirira zimene zizi kuti za nyumba imene ya 10 million. Faja akunena kuti ndalamazi ndi 10 million. Kodi imaoneka? Yeah, nanga se nkhaniyo tikuyenera kuti timwena tiyitsate bwino bwino. Ndifake ufunso lino kuti mmagwira ntchito yanji, ndalama zimene munamangira nyumbazo munazitenga kuti? Kupanga kuti yani? Pomanga nyumba yanuyo, ndalama nyumba mwakuberaniyo, ndalama zake munazitenga kuti? Mukhale kuti mwina mutifuna source ya ndalama, nanga si ma records ndikamalembaso kuyenera ndionetse kunena kuti Chimene chinachitika, mwana uyuyu namulera ndine amene anakwatira Manganya. Mukunimvesa papa? Ndi mwana iyi ntamulera ine. Kodi zinthu zake ndi zinthu zadani? Si za ine? Oh. Ya. Nyumbayo soli munamanga ndinuyi? Nyumba iyi namanga sine, koma ina muzukulu wanga anakwatiwa ndi Manganya, ndi pa ubanje pakukhala pawo anamanga nyumba iyi, kusonyeza kuti anthu awa atati aferero, chuma ndi chandani? Ndi cha ine. Mukunimvesa bwino bwino? Ndi mubwera ngati mwini mbumba? Ndikubwera ineyo ngati mwini mbumba amene chuma chili changa, chifukwa uyu wangobwera kuzakwata, wabwera kuzakwatira pamuzi papa. Zimene zonse zili pamene papa Manganya sizikumukuza, ndi chuma cha ineyo. I want my money, baba. Mukunimvesa? Ineyo kuno sinabwerere kuzaseka iya, sinabwerere kuno kuzadya kuno iya, bambo. Ineyo I want my money. Nakanisa mtima basi. Mukunimvesa, baba? Zikundipweteka kuti mukundichetesani mafunso malo makuti mwayimbire matendo, mwauze kuti uyo I want my money, wafika kuno. Anyo, mkhazise mtima basi. Chabwino, bwana. Nkhani yanuyo nanga si ikukhuzaniza kuba, kuti akubera nyumba. Thieves. Mukutero kuti akubera nyumba. Ikukuza ndi thieves. Ndiye chomwe tingachite, nkhani ikatere imakhala police case. Police case. Imakhala? Police case imakhala nkhani ya polisi, imayina kukhala. Oh, madabo yakuti kesi. Nanga si ikukhuzaniza kubaso. Kuza ndi thieves. Ndiye amene amapanga zimenezonso nenda apolisi. Ndiye chimene tingapange pano, mukuyenera mukangopanga report polisi. Mukangopanga report polisi kuti akuberani nyumba, ndi apolisi akakuthandizani. Kusonyeza kuti niyo wa NGO monga mene mwanenera mulibe mphamvu? Iya, mphamvu tili nazo, koma nafenso timakhala ndi malire. Koma nanga si nkhani ikukhudza kwambiri kuba, ndi mmene mayifotokozeramonso ndithu, ikuyenera ndithu kuti apolisi namene akayipange handle nkhani imeneyi. Koma bwana, ndanenatu pajatu kale kunena kuti ngoyipangani ma zigzag nokha amene ndikugayirako ni kumapeto kwache fachi ndizakugayira ndi kumapeto kuti bwana. Iya, komano Kodi 10 million imaoneka bwanji? Fache muzili ndinu kusankha tu, imaoneka bwanji? Ndipo zimakhala zazikulu bwanji kuti musangepo zanu musangepo? 10 million ndalama zambiri, komano amene angayigamule bwino ndikhulupirira kuti akuzokhala polisi. Chabwino. Chifukwa ife tikati tipange tilakwitsa, chifukwa ngasi kuliso nkhani yokhudzana ndi zakuba imayonjo. Tsopano kumene koko ndikafika ndikanene kuti chani? Mukafotokoze ngati mmene manifotokozera ine. Ku polisi kwe? Ndi Ndiye ndikayambe bwanji? Mukafika ndi ulemu. Mukafika ndi ulemu, musakafike ndi mavuvu. Chabwino. Ngati ungatengenso chipulacho Iya, ichi sinimachosa baba. Ichi ichi sinichosa iya. Ichi sinichosa ine. Chabwino. Koma mukangodzichepesa. Chabwino, bwana. Ndithu. Iya, zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Bwana, ine ndikuthokozeni kwambiri. Ine bambo ndi nyo. Bambo ine ndi nyo. Chabwino. Ineyo ndikafuna ulo kumenyana ni mwana, sinimaona kuti ndikumenyana ni mwana, nimamenyana naye ngati kumenyana ni nkulu zako. Chabwino. Mwanipesa, baba? Zina anu ndino dani? Ine? Ine ndi Banda. Oh, chabwino, chabwino. Zikomo kwambiri. Ndithu. Ine ni nyo, baba. Tathokoza. Yes. Tathokoza. Chibadwire ni bambo siname ndalirapo iye. Ndipo sinimamba chisoni iye. Yes, ndipo sinimasekerera iye. Mulungu anandimana chisomo choseka. Nimakusilira azathu amene mmaseka. Acha. Ndithu, ndithu. Iya, ndikuperekezane. Oh, mundiperekeze. Ndithu. Mukakhale ndi ka transport bwana. Eh? Mukakhale ndi ka transport. Ndikupeza. Tikugwiranso ntchito za umoyo. Mu za umoyomo tili kuyang'anira makamaka mbali ya azimayi, ana ndi achinyamata. And pa mbali ya achinyamatayo tili ndi project imene tikuitchula kuti When Mother Is a Child. When Mother is a Child ndi project imene kwambiri tikuchita target kama tikugwira ntchito ndi achitsikana amene anakwatiwa msanga kapena anatenga mimba anakali achichepere, imene timatchula kuti teenage pregnancies. And project imeneyoyo tinasankha kuti tigwire ntchito ndi achitsikana amenewo poona vuto lalikulu limene limakhalapo. Ana ambiri m'madera amene tikugwira kumapezeka kuti atsikana kumapezeka kuti mwina akukwatira anakali chichepere, akutenga mimba anakali achichepere, mwina akusiya sukulu, komanso tsogolo lawo limapezeka kuti lasokonekera chifukwa akumakhala kuti sakudziwanso kuti tsogolo lawo apanga chani. Ndi ifeyo ngati bungwe tinapanga ndondomeko project imeneyoyo, tikuyitchula kuti When Mother is a Child chifukwa chokuti tikumuyang'anira mtsikana uja ngati mwana. Tikumuonabe kuti ngakhale akubereka anakali mwina zaka 15 16, anakalibe mwana m'maganizo ake, anakali mwana muthupi mwake, kuthupi komanso muzochitika zake, komanso mwina wasira sukulu pa njira. Ndiye project imeneyi timagwira ntchito ndi atsikana amenewo kuwalimbikitsa kuti abwerere ku sukulu, komanso kuwalimbikitsa kuti umoyo wawo athe kukhala wathanzi, ana awo athe kuwasamalira, komanso athenso kufalitsa mauthenga kuti apewe achitsikana ena amene akubwera m'mbuyo mwawo kuti asazayendenso njira imene anayenda iwowo, asapezeke kuti atenga mimba anakali ana. Boma la Malawi ndilosangalala ndi ntchito zimene ADRA Malawi ikugwira, ndipo mayi Patricia Kaliati ali ndi mawu awa. Zimenezi zikutionetsa kuti tili ndi mtima kwambiri ndi maganizo abwino kwa ana athu kuti apite patsogolo ndi maphunziro, kuti mavuto onse amene akudandaulana, nkhani ya maukwati, kutenga mimba dakali yang'ono, komanso nkhani ya njala, umphawi umene akunena, matenda osiyanasiyana, komanso mavuto amene tikumana nawo kuti azimayi timakhalabe silent magulu osiyanasiyana kuti sitikutenga nawo mbali, zonsezi boma komanso mogwirizana ndi mabungwe amene sali ya boma ngati ADRA Malawi, Plan Malawi, Age Africa, zonsezi komanso UNICEF ndi mabungwe ena onse, takhala pansi kuona kuti ngapange bwanji kuti ana athu apite apitirize maphunziro. Nchifukwa chake timamemeza atsikana onse amene anayipisidwa, anapasidwa mimba adakali ang'ono kuti abwerere ku sukulu. Lero atsikana onse abwerera ku sukulu, ena ali ma standard 8, ena ali ma form 1, ena ali form 3 4, komanso ena azikhala kupitiriza mapulogalamu amene tikupanga kumogwirizana ndi anzathu amene sali amene ali mabungwe amene sali aboma, ndikumemeza ena onse achitsikana athu amene amaliza sukulu kuti zikhale zitsanzo za atsikana amene anathawira anabwerekeza maphunziro awo pambuyo, komanso maphunziro amene atithandiza kuti tichepese mimba zimene anzathu amatenga adakali ang'ono, zitithandizanso kuti tichepese maukwati ana ang'ono, zitithandizanso kuchepesa matenda amene atsikana athu amakumana nawo ngati fistula imabwera chifukwa cha kuti mwina ayamba kubereka adakali wang'ono, nkhale matenda a khansa amene ifeyo takhuzidwa nawo mu dziko lino la Malawi, komanso zitithandiza kuthetsa umphawi umene ana athu akudandaula, komanso zitithandizanso kuti anthu akamachita claim za ufulu wawo adziwe kuti ufulu umafunanso kukhale ndi udindo, chifukwa ena akuona ngati kuti ena amene osanaphunzira ndipo sanaduse mu nyengo zovuta. Ndiye tikupereka zitsanzo zimene zikuti pamene akumana mu nyengo zovuta zimene zitathandiza kuti aphunzire achepese nyengo zimenezo. Palibe wina aliyense amene angathetse mavuto awo kupatula iwo eni ake akapitiriza maphunziro awo. Komanso maphunziro amene atithandiza kwambiri kuti ana akhale ali mu sukulu nthawi yayitali, komanso atithandiza kwambiri kuti tithetse njala, mavuto a umphawi amene tili nawo Malawi muno, komanso atithandiza kwambiri kuti atsikana akhale ndi maphunziro abwino nthawi yabwino, komanso agwire ntchito zabwino zapamwamba ndi kuyamba kulipira ndalama, kulandira ndalama zawo adakali ang'ono, ndi kuthanso kuthandiza anthu ena kubanjako. Nde umphawi ungathe kumabanja kwawo pamene amene amaliza maphunziro ndi kukhala ndi nyumba zabwino. Zitithandiziranso kuti akhale ndi chisankho chabwino kuti kodi akufuna kuti akhale ndi banja lotani, akhale ndi nyumba zotani, akufunanso akhale ndi ana otani. Ndi mavuto onse amene tikukumana nawo Malawi muno atha pamene tikuchita parade atsikana athu kuti akhale maphunziro. Pamene tikuganiza za atsikana, sitikuganizira, sitikusiyanso mbuyo mnyamata, tifuna mnyamataso naye ayende nawo limodzi, chifukwa tikakuganizira atsikana okha, pamene tikufika 2013 2030 tizapeza kuti atsikana ambiri Malawi muno ndophunzira antchito zapamwamba, koma anyamata mwina ndosaphunzira. Ndi gender based violence, 16 Days of Activism simatha, izikhalapobe chifukwa cha inferiority complex. Wandakwatira ayi ndi opita ku sukulu ndi andimva ngakhale sinapeza koma muno ndine, ndi kuti mayi uja ngakhale wapita ku sukulu azikumana ndi nkhanza zosiyanasiyana. Ndi pamene tikuchita parade anya atsikana kupita ku sukulu, tifunanso anyamata azisatira, koma poti anyamata adakalibe chisogolo, tifuna kuti gap imene ili pakati pa mtsikana ndi mnyamata itsekedwe, pamene mtsikana tikunkakamizabe kuti azikwerabe napita mu maphunziro. maphunziro awo. Nde zimene akupanga ADRA Malawi ndi zinthu zotamandika kwambiri, ndipo tikuwathokoza kuti apitirize afikire pena paliponse. Mwina tikukhala challenge ife yokuti mwina ADRA Malawi ngati tikwatire Juma kwina kulibe, ndiye tiya kwina aja kuvutikabe, koma tayamikira kuti pamene kuli ADRA Malawi, kupeza kwina kuli a Plan Malawi, kupezekanso kwina kuli a IG Africa, kupezekanso kwina kuli ena UNICEF. Zonsezi tikukumana kutsogoloko titamemeza ndi kuchita parade, atsikana ambiri atabwereranso kumaphunziro awo, ndi atsikana aja kukhalanso ma role model anzawo. Ena awasekaseka, koma mawu achita manyazi, kukapezekanso kuti oseka uja akupitanso ku sukulu, ndi mavuto onse amene tikumana nawo atha. Ndipo tikamafika 2030 tidzaonetsetsa kuti atsikana athu ali maudindo abwino, komanso nkhani ya maphunziro yachita bwino kumalawi kuno, komanso yatithandizira kuchepesa mavuto onse amene tikumana nawo m'Malawi muno. Ndimafunsa tu nakazanuwa nditi kuti pogona mavala suti, chwa masuti ne muli nawo, masuti muli nawo. Amene ndimangwirira ntchito. Amene mmatani? Ndimangwirira ntchito. Yehova wakumwamba ndimene akupasani masuti. Ndamene akundipasa masuti. Amen. Kuti ntchito imene ndakupasayi, kuti uzauza anthu kuti mwadalisidwa utavala masilipasi sigwira. Abusa, tandipangani, ndipanga chonchi. Mumve kudalitsika. Iya, akati pangani chipale. Kuti maona ngati ndi drama? Iyayi. Maona ngati timachita kupangana? Ah, iyayi, koma ineyo ndimangodabwa kuti nakhala mati hey, akangota chipa kugwa chonchi, kugwa. Mphamvu. Za Ambuye. Mzimu Woyera. Asa. Mzimu Woyera. Sinapeze awa, izapeza. Idzakupezani. Nafunsa kuti ine kutchalichi nthawi nake kuti kodi Mzimu Woyera ine sunandipezepo? Ndanena kuti yayi, Mzimu Woyera ndimene umakuwuza kuti ichi choyipa, ichi chabwino. Komano mphamvu ya Mzimu Woyera. Mphamvu. Ehe, ndimene tikukamba panoyo. Mphamvu. Inde, yokuti kakuti ikakupeza iwe. Pa kugwira kuchi. Ehe, imene sinakupezera. Nkona mmaopatu inu, maopa amunanu fa cha mphamvuyo. Inu ndikaope awawa? Amakuopanitwa. Ala mwinu munazona ndikaope awawa, munthu wokhala mamuna wanga? Achimwene. Inutu inu. Achimwene, ine Iyayi. iye atapera. Achimwene, ifa ndizipita. Ine kutuluka ndi inu ndimafuna ndisazike, ndizipita. Ndiye mnatisiya pano kupita kuti mukapangiza manu ma email, ndiye ndimacheza ndi alamu angawa, ndikumayamikira kuti mukuoneka mwapsa mtima ndi kukongola. Komatu inu pena pake ndi bwino makhala chete nthawi zina, ndi bwino makhala chete nthawi zina. Makamba ziyani zoti akakhale chete? Palibe munthu, ndimangocheza naye mlamu wanga. Nanga se akufuna alankhule ndi kukhala ngati mukualetsa, mukuti akhale chete. Eyetu. Makamba zichani zoti akhale chetezi? Palibe chanzeru chimene afuna akambepo. Akamba kale, mwadziwa kale kuti kulibe za nzeru zimene afuna kukambana. Bamba Stone, mukhale chete. Tsono vuto lache, ineyo mene nabadwira, chinthu ngasi chikuyenda bwino ndimafuna kuti ndichinene, chifukwa moyo wa pa dziko pano ndi wochepa. Si bwino kuti munthu amene analengedwa ndi Mulungunso azikunyaudira nkumakuzunguza iyo nkumafera mkati, chifukwa amati amantha kumwamba sadzatani? Sadzapita kumwamba. Anthu amantha sadzapita. What is wrong is wrong, no matter who has done it, kani ndani, whoever has done it, kandi wamtali, wonenepa, wamfupi, wopanda suti, wa suti, muuzeni cholakwikacho. Inu musaope, mukanachoona you be free, you be set free. Akazi namakuopani akuti inu mmene mmapangira treat awa, mmene makhalira ndi awa, munapanga mapulani anu, ndondomeko za mayendesedwe a banja muli mnyamata musanakwatire, which is okay. Koma amene mwakwatira awa, pali zina ndi zina zimene akuona kuti bwezi mukusintha malingana ndi nyengo ndi zochitika mmene zikuchitika m'banja mwanumu, koma muli kakaka ndi zakale, ndi awawa zikuanyasa. Ndiye amandiuza ineyo, ndati mukapanga ndine kumbali osamuuza mwini wake, no work done, palibe china chitike. Musamuope munthu, muuzeni. Amadya sima, kani mpunga, kani spaghetti, kugona amagona, amadwala. Womuopa ni Mulungu wakumwamba, period. Inu mulamanga ndakulerani ineyo, you have a voice kuti imveke. Uyu ndi husband because you're a wife. Husband cannot be, sungakhale husband, that title husband kulibe if there is no wife. Unavomereza kuti ndikhale wife. Nkuti ali husband. Nkhani yathera pati? Inuyo munandiona ine ndi vuto. Isana Ndi yayi. Vuto langalo, platform, forum yoti mupangire address vuto la ine zowauzawa malo mondiuza ineyo. Kodi ni Amene Manganya ndi vuto. simmamudziwa? Iyayi. Manganya simmamudziwa? Zimene akunena zakunama, akunena zona? Ine funso limene sindingayankhe fa iniyo Manganya Ndiye kuti mudziwa akunena bwinobwino zona. khalidwe lake. Ndekuti akunena zona. Ah, Manganya ninda? Khuluku. Inuyo mukati Manganya mukumuziwa inu? Eh. Mukanditchula kuti Manganya inu? Eh. Inuyo mukanditchula kuti ndakulerani, ndiye mkawa mwanumo mukatchule mawu pana mtuma uchoke Manganya pakapa panu pokutchula Manganya, kunditchula ine Manganya. Awawa ndikumbusa andileradi, ndiye ndifuna ndikumasuleni leroli. Mose muchanamba kuyankhulira muja ndikale banja kaya munapanga ma manifesto anu kalekale muli mnyamata. Panopo zikumandiphinjadi, panopo zimene anena Manganya sindizoona. Kodi iwe mwamuna koni ndani? Kodi pali banja apapo kuti inuyo muzikhala kuti zinthu mungopanga nokha, china chilichonse nokha, pakati pakhale chinthu ine ndineneko kanthu, ayi, zimenezo ayi, koma makhalizo amene ndanena inewo amenewo ali fine, zinthu ziziyenda chonchi, amatero banja lagona patipo. Nde zimene akunena awawazo ndizoona. Ine chipando kulolani inuyo kuti mukhala amuna. Sibwezi inuyo muli mamuna. Usabwerese nzeru ya Manga, zimene wanena Manganya, nzeru ya Manganya pa nkhaniyi. Unandilola. Zimandiwawa Yes. atu ine, Unandilola. zimandiwawa. Yes, zona, chifukwa choti ndinakufunsira. Now uli mnyumba mwanga, you are my wife, ndi zimene ndikupangazo nzoyenera mnyumba mwanga. Iwe ngati sikugwirizana nazo, okamuuza si uyu yani, ondiuza ndine. Nde zili ndine kusintha mapulani angawo kapena ayi, chifukwa ine imene ndimakwatira nali ndi zinthu zimene mafuna kuti ndikadzakhala pa banja, ndikadzakhala zibambo, moyo wanga udzakhale chonchi. Kodi inuyo mukuti neyo omuuza simanganya, omuuza ndinuyo? Eh. Ine ndimati ndikakuwuzani kuti taonani banja lawo mmene likuyendesedwera bwino, taonani mmene zinthu zilili bwino, taonani chikondi mmene chililimo, mmandiuza kuti cha tazisiya zimenezo za banja lawo, linoli ndi banja lathu. Ife tikhala pati? Achimwene, ndifunse funso limodzi. Eh. Ndizoona kuti inuyo munalemba kale ndondomeko za mayendetsedwe a banja lanu muli mnyamata musadakwatire? Sikuti ndinachita kulemba. Koma muli nazo ndondomeko? Koma ndinazo ndondomeko. Munazikhazikitsa. Ndondomeko munazikhazikitsa zoti ndikazakwatira ndizapanga izi, izi, moyo wanga izi. uzayende chonchi. Chonchi, chonchi. chonchi, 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 chonchi. Mmene mmalemba zimene zozo, zozachitika moyo wanu kusogolo munazidziwa? Zozachitika kutsogolo sinde zimene tikunena zokwatira. Ya, mwakwatira tsopano. Eh. Ndiye mukuona kuti nchovuta kuti sono muyang'ane kuti chabwino, ndalemba izizi nsanakwatire, nawo ndakwatira, zinthu zikusintha mwakuti mwakuti, nimene ndalemba pazasemphana, ndikonze, mulikakakani zakalezo mukukhoza? Inetu moyo wanga ukusangalala. Kumanangawa. Awa ndinakwatiratu. Mukusangalala moti moyo wanga. Ndipo amunawo ndineyo. Nde. Ndi akuyenera awa atsatire zimene ine mamunawo ene Koma muziwe chonena kuti ndikufuna. muziona kuti awaso ali ndi voice as a woman, as a wife. Inuyo kuti mukhale husband, ife choti awawa vote yawo ikuti yes, you are my husband. Atapanga withdraw kavoti kawo kuti you are husband, wife owo achose, you are a man, not a husband. So mukhale ndi respect to the wife, because for you to be husband you depend on the wife, her to say yes, ine ndine wife. If she withdraws wifehood, inu simukati husband iya. Kodi chifukwa chokuti awawa analola kuti ine ndikhale husband, eh? Ndi zinthu zisinthe? Iyayi, koma muzimva voice yawo. Utsogoleri wa ineyo usinthe? Iyayi, ndinu mtsogoleri, ndinu mtsogoleri, but listen voice of the person that made you to be what you are. Ndi pabanja pamakhala atsogoleri awiri? Mmodzi. Nde ndineyo. Ndinuyo. Eh. Mwanimva iti? Nde ndineyo. Chabwino. Ndene ndikupanga monga mwa style ya utsogoleri wanga. Munamva za matenda a meningitis? Eh. Kuchipatala kuti meningitis. Eh. Meningitis imawumisa khosi eti? Sumatha kutembenuka, sichoncho? Munthu apita kuchipatala, amafuna azitembenuza khosi, sichoncho? Mutu sumazitembenuza okha bwanji? Mutu sumazitembenuza okha bwanji? Umapita kuchipatala kuti adokotala, chosani meningitis, khosi langa lizitembenuka. Mutu sumazitembenuza okha bwanji? Mutu Khosi lili chonchi. Mutu ndi khosi ndi zimodzi. Zimodzi. Eh. Mwaona? Mkazi ndi mwamuna, husband and wife, ndi zimodzi. The wife ndi khosi, limatembenuza chani kodi? Mutu. Mutu uziona. The husband, the wife, lili khosilo, supports the husband. Ndiye tikuti nakuti the neck, khosilo, the voice, the woman, the wife has a problem. Ineyo tu kuti ndikhale mwamuna ake wawu, eh? Sikuti anandivomera yekha, eh? Iye akanandivomera, mtundu wa kwawo nkundikana, sibwezi pali banja. Akamba za mtundu kwawo. Dikirani, dikira, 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 eh? Koma chifukwa choti majority, eh? Inavomera, majority ya kwawo inavomera kuti ine ndikhale husband. Ndiye ndikuyenera kupanga mmene mukufunira. Mmene ndikufunira. Ndiye mudziwe majority yo ikukamba, imakupasani ulemu. Azibale ake onse uyu Inde majority anavomera majority kuti ine ndikhale husband. Ndikuti majority yetu ikukamba muchinununu. Uyu posakamba zimene zozo, okuuza kuti pali vuto ndi nzako, okuuza pali vuto ameneyo ni m'bale wako akukufunira zabwino. Amene sakufunira zabwino amangobisala, mwaza kudzidzimuka tani uyu wathawapo, boom, ah, ndichani, ndichani, ali shi imayenda pansi. Inu simakhala nyumbamo? Ehe. Mmayendayenda kumaona ndi anthu awatu, mayendayenda kumaona ndi abale awofe. Timakamba nkhani zimene simmazimva. We can take you by surprise. Oh, yes. We can take you by surprise and in style, and you can lose your position Thousand. Then as a husband. Then now you are double standard. Not double standard. Yes. I'm warning you. Nangano mwenu, Eh, eh. munandipatsa authority. Udindo unero kupatsani. Inde. Eh? Yes. Nomwenu munandipatsa authority. Koma uzimumvera, uzimumvera. Nde nomwenu so mundiukireso. Iyayi, koma muzimumvera. Mmaphika nokha nsima? Uyu tinagwirizanatu. Iya, nsima mmaphika inu? Akachokapo. Akachokapo. Eh. Akakhalapo. Amaphika. Chifukwa cha msima maphika nokha alipo? Ndi mbali yake. Oh, maona mwapanga chibwibwi. Sasa kunena kuti chingakhale mutu umapanga chibwibwi, ifa ndinu munthu wathupira nyama. Ine ndapita, ndakuwuzani, this is your wife. You are the husband because this one has accepted to be the wife. If she withdraws kukhala wife, you are a man, you are no longer a husband. Title yopasidwa uzilemekeza amene akupasa, otherwise you can be taken by surprise. Atha kuthawapo tuyu. Ndapita, ndapita. Mano akata chonde osamaswa pala kulwa datelo pachaka pamudza bala umasiya pazo sati mulomo tikapatsidwa tumwa.